Ég byrjaði í menntaskólum á Ísafirði bara strax eftir 10. bekk sem var árið 1997 og var í skólanum til 2000. Þá fór ég í skóla lífsins og fór að búa og eignast barn. Helstu kostinni við fjarnámið er að geta sinnt þessu með vinnu og heimili. Þegar maður er í fjarnámi frá menntaskólanum á Ísafirði þá hefur maður greiðan aðgang að kennurum í gegnum tölvupóst, eins og gegnum Moodle sem er svona námssamskiptaforrit milli nemenda og kennara. Og þar koma inn sem sagt verkefni vikunar og námsáætlun. Í fyrra tók ég til dæmis áfanga í fjarnámi sem heitir Íslenska glæpasögur. Mér fannst sá áfangi mjög skemmtilegur, þannig að datt ég alveg ofan í glæpasögurnar og las alveg nokkra glæpasögur þennan vetur, líka bara fyrir utan áfangan. Ég ákvað að fara í fjarnám til að klára stúdentsprófið, því ég sá alltaf eftir ég hafi ekki klárað. Það var bara eitthvað sem mig langaði að eiga húfuna.